Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na tapu tu dei wooko, 18 dei fu oktober di pasa de, dan wantu ambassadeur, den kai den niet-residerend ambassadeur, dati wani taki ambassadeur di ná o abi post a ini Saanan, ma di o wooko kon miti Saanan, dan den tyai den pampila fu den, den e kai en geloofsbrief, go poti a ini ana fu president Chandrikapersad Santokhi na wan lo kondee pe Saanan abi wooko makandra anga den, Bulgarije, Qatar, den sama fu Vaticaan, nanga wantu taa kondee ete. Na so den niet-residerende ambassadeurs fu den tyai den geloofsbrief go poti a ini ana fu president Santokhi. President Santokhi tyai kon a fesi taki Saanan wani seti wooko makandra nanga ibiiwan kondee pe den sa wooko anga lespeki anga makandra. A Islamic Development Bank wani yeepi Saanan nanga ontwikkelingsprojecten, dati wani taki fu du sani a ini Saanan fu yeepi Saanan. Na so meke na tapu munde 17 dei fu oktober di pasa de, president Santokhi ben abi wan kuutu nanga sama fu overheid, nanga den sama fu a banku ya so, a gaan bigi banku ya so, fu luku san na den projecten di den sa bigin anga den, ma projecten di mu go doo tu, di ben bigin kaba. Na so Granlanti e piki. Minister Marie Levens fu Sikotoli Onderwijs tyai kon a fesi a ini Granlanti kuutu osu na tapu munde 17 dei fu oktober, taki a sikooyali ya so, a nyun sikooyali ya so bigin moi. A wan kodo problem di den abi na meubilair, dati wani taki tafaa nanga sutuu, den ná abi sai na ala den sikoo, ma den e meke taanga moiti fu tyai wan lusu kon na a pisi de. Soseefi a tyai kon a fesi taki a leerjaar 9 bigin na Nieuw Aurora na Boven Suriname. A taki sani fu den sikoowagi di mu tyai den pikin tu. Na so Granlanti e piki. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.